Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта пӗр кунта харӑсах виҫӗ садик хута кайрӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗсем нумай пулмасть пуҫарнӑ Садовый, Кувшинка микрорайонсенче тата Ҫӗнӗ хулара уҫӑлчӗҫ. Вӗсене Демографи наци проектне пурнӑҫласа тунӑ. Тин ҫеҫ алӑкне уҫнӑ садиксем 560 ачана йышӑнма хатӗр. Пӗрисем хӑнасене икерчӗ пӗҫерсе панулми сокӗпе сӑйланнӑ хушӑра теприсем интерактив пӳлӗмӗнчи майсемпе паллашаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем юрӑ-ташӑпа хаваслантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ садикре ачасене пур енлӗн аталанма майсем туса панӑ. Ку Садовый микрорайонӗнче хута янӑ шкул ҫулне ҫитменнисен тӑваттӑмӗш учрежденийӗ. Вӑл икҫӗр виҫҫӗмӗш садикӗн виҫҫӗмӗш корпусӗ шутланать. Ӑна уҫасса ашшӗ-амӑшӗ чылай кӗтнӗ. Ача ҫуралнӑ хыҫҫӑнах тӳрех чӳрече тӑнӑ, вара ҫавӑнтан кӗтепӗр виҫӗ ҫул. Ӗҫе тухасшӑн палӑртатӑп. Садике кайсассӑн каярахпа тухасшӑн. Икӗ ҫул Юго-Западный района ҫӳретпӗр. Питӗ меллӗ мар. Халь ҫак садика уҫасса питӗ кӗтсе тӑратпӑр, савӑнатпӑр ӑна уҫнипе. Миҫе ача? Ку миҫемӗш ача? Ку иккӗмӗш ача, кӗҫӗнни, асли шкулта. Кунта 240 ачана йышӑнма пултараҫҫӗ. Музыка тата спорт залӗсем, бассейн, медицина, логопедпа психолог пӳлӗмӗсем, лего-студийӗпе компьютер класӗ, хальхи йышши апатлану уйрӑмӗ. Ачасене тивӗҫлӗ воспитанипе пӗлӳ пама паянхи кунпа шайлашуллӑ ыйтӑва тивӗҫтернӗ. 12 ушкӑн валли пӳлӗмсем хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ санитари нормисемпе килӗшӳллӗн Арҫын ачасемпе хӗрачасем валли уйрӑм ҫывӑрмалли вырӑнсем хатӗрленӗ. Сӑмах май, шӑпах пилӗк ҫул каялла Садовӑйӗнче пӗрремӗш садик хута кайнӑ. Проектсем пӗр пекех пулин те уйрӑмлӑхсем ҫук мар. Пирӗн кунта лифт пур. Сывлӑх енчен хавшакрах ачасен валли. Ҫав япала питӗ-питӗ современный. Шкул ҫулне ҫитменнисен ҫуртне ҫуллах хута ямалла пулнӑ, анчах администраци палӑртнӑ кӗске хушӑра ӗҫе вӗҫлеме май килмен. Ытти тӗлте те ҫав сӑлтавах. Садовӑйӗнче халӗ 900 ача садике кайма черетре тӑрать. Вӗсен йышӗ чакрӗ пулин те ыйту ҫав-ҫавах ҫивӗч. Ҫитес ҫул микрорайонта шкул тума пуҫласшӑн. Пирӗн кунта тепӗр виҫӗ садикран кая мар туса хута ямалла пулать. Ҫав ачасем валли ача-пӑча садикӗнче вырӑн пулмалла. Кайран ҫӗнӗ шкул тума пуҫласа шкулне ярсассӑн ҫав ачасем кайма пултараҫҫӗ ҫӗнӗ шкула. Садике кӑҫал хута янине пӑхмасӑр ачасене кунта ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗккисене ҫӗнӗ хулара та кӗтсе илме хатӗр. Кунта 160 вырӑнлӑх учреждени хута кайрӗ. Микрорайонта вӑл виҫҫӗмӗш садик пулать. Йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ӑна уҫнӑ тӗле ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Ҫуртра ҫичӗ ушкӑн вырнаҫӗ. Пӗрремӗш хутӗнче ясли ҫулӗнчи ача-пӑча, иккӗмӗшӗнче аслӑраххисем пулӗҫ. Тата ачасене аталантармалли пӳлӗмсем, музыкӑпа спорт залӗсем, хушма пӗлӳ паракан кабинетсем. Ку ача садикӗ уҫӑлса пӗтессе эпир ҫулталӑк кӗтрӗмӗр. Ку вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Питӗ хитре кунта, питӗ ҫутӑ. Ачасене кунта лайӑх пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Ҫӗнӗ хулапа Садовый микрорайонӗсемсӗр пуҫне Кувшинкӑра та ҫӗнӗ ача сачӗ хута кайрӗ. Кӑҫал Шупашкарта уҫма палӑртнӑ шкул ҫулне ҫитменнисен вунӑ учрежденийӗнчен улттӑшӗ хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Оксана Замятина, Михаил Солин.